Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakuna ni Don Armando, nga awan ti makalapad kan kuana, iti anyaman akayat na nga aramidan. Iti sabalya bangir, napintas latta ti linangan dadyon, Angel kan Val. Inyap kasmanan ni Val kadag iti gagayam na ti sakit tinakam na iti amana. Iti may sa arabii, nagtudo iti napaot kan napigsa. Papagayam, denggan ti tuloy ti sarya tayo ita alawa sa napauluhan. Trahedya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Darasan nyo, rumor tayon. Agturungan dito iti dakladanom. Anya! Darasan nyo! Intayon! Ala, dito'y tawa tayo amag na. Saan tayo na makapag na iti ruangan? Darasan nyo! Umay ka, Angel, anak ko. Sumarunutan ka na kwada. Darasa, anak ko. Wan, nanang. O anya, simungbat ka di dagiti katulong iji balay, Arman. Napigsalat na titudo kan angin. Nupay saan unay amadlaw dito ospital. Di da sungsumbatan ti telepono. Nalabit ang nagdudupong damanen nga agis istorya. Makita da kanyak inton bigat. Ala, di kan agunget. Ang mga numakumikum dalaang amang isimsim pa kadagiti gamit iji first floor. Lukataman kiti ti telebisyon. Agbuya taman iti news. Pablo, sigurado nga awanan ti balay tayo. Nayano dami na nakagawahan tayo. Mabutbutenak, tatang, nanang. Agkalma kayo lao. Bayan tayo dagiti gamit tayo. Tinapatay, kat na-espal tayo kan patay. Nupay nasakit ka da tayo. Ngam husto ti kunan ni tatang, nanang. Pagyamanan tayo. Gaputawan na isagmak ka da tayo. Una yan ti kasto yan napasamak. Nakita nga ano tinagaburan ka nagiti karuba tayo. Natay dagatan. Saan tayo nga mo, bakal? Pagkalma ang tirik na. Tinapatay, kat kumpleto tayo latta sa nga pamilya. Dito'y kayo laan. Inak agdamag, noon yan ti kasasaad dagiti daddo maakalugaran tayo. Amangan na may sagmak kalakay. Dito'y tayo latan evacuation center. Inak na ron tumulong. Di ka agdanag. Agan anada. Sa anak at tumulong, no saan ko akabaalan. Awan mabuya iti telebisyon, Arman. Dito'y kapay, Michelle. Sikapay lang timang bantay iti anak ta. Agawidak, masapula makitag noan niya tinapasama kiti balay. Gapoy tinapigsa nga angin ken tudo. Sana bale, takim mapsut maten. Sige, dito'y kapay laeng. Talaga asaan amapnak ni Arman. Aging gaadi na masigurado ang natalgad dagiti sanikwana. Isun ti pinagbalin na a Diyos na. Ay, Diyos ko. Unahin da ito ang nagmamaayan ti lugar mi. Nangruna ti barangay mi. Nagkarti na pasamak. Nagadudag iti nagaburan at tao. Pablo, Ah, agyaman nagtasigibdiyak kayo sa nga pamilya. Ay, ngam siyak, nagaburan ti may sa nga anak ko. Saan ang nakarwar iji balay mi, idi madama ti layos. Dahito yan, ti kakarwan na napasamag dito lugar tayo. asinong anak mo manang? Malantingit anak, dapat ikasta na pasamak. Ni Carla nga anak ko. Masikog ngamin. Kat marigatan amag na. Gaputa dakkelan ti tiyan na. Duadan iti anak na itanam iti mismo abalay mi. Nagsingiran tinakaparswaan manang. Katirigat na. Saan lang atin akin aramid ti siningir na. Adu tayo anay raman. Didigrada ito'y. Katsapay la kumatag panunutan.
dagiti naglablabas at tao. Lino, apay mata na bangkay kan. Apay akastoy tilang ati aglawlaw. Tibalay ko, dagiti kwartag, kan dagiti nagadua na ipundar ko. Awandan, dagiti tarakan ko abaka, kalding kan dagiti na dumapay nga ayop. Apay nga inianod tilayos kan landslide. Anya na ito'y napasamak! Mama, makain inumak. Mabigla ang iho. Yalaan kay ti Danom. Nasayahat mo ta nakariingkan. Kumustan ti Riknam? Adoy ti Danom, uminom ka pa'y. Ang yamanak, Mama. Medyo maulawak pa lang, Mama. Okay akon. Agawid tayon. Saan pa'y kano amabalin ko na ti doktor? Dito'y kapay. Gaputa obserbaran da pa'y no saanan nga agsubli ti gurigor mo. Kasta ka di, Mama. Sa dino ti ayan ni Papa. Talaga ka di. Asa anak anapatagkan kwa na. Talaga ka di. Anapat-patag ti kwarta. Ngam data pamilyana. Diyak mo anak ko. Ada dito'y itay ni Papam. Nagawid labiit. Madanagan ngamin para kadagiti gamit kan tarakan na ijibalay. Sige nga ron, Mama. Maturugak pa eh. Makaturturugak pa ngamin. Sige laan. Iturog kong tumot na dito'y abay mo. Sigurado nga inton bigatan nga agsubli dito'y ni Papam. Apay nga itakalaang Arman. Sapsapulan na kaitay ti anak ta. Parbangunan, ngam apay nga itakalaang nagsubli. Awanan, Michelle. Awan amin na nanay pundar ta. Pati dagiti nagrigrigatan ta apinundar idinagrugi ta pay lang. Dinadael tilayos kan landslide. Anya? Hawanan ti pagawidan tayo amalay. Gaputan na perdi aminan. Diyos ko, anyan na ito, yan napasamak. Ngam na imbaklaan. Tada tayo di ti ospital. Sa napasamak ti Kasjay. Gaputa amok. Di mo kaya tapanawan dagiti kinabak ng muno bilang laang. Anyan da ito'y anapasamak iti lugar tayo. Kasla kaano laeng. Idi nadadaal ti balay tayo. Nanang, tatang. Ngambita, babaan iti tulong ti Diyos. Ininot ang makabangbangon tayon. Wen nga rod, Angel, anak ko. Ora agab-abang tayo laeng dito nga apartment. Nailasat tayo latamat. Dandani kayon agturpos nga agkabsat. Wen, bakit? Talaga anaasi kada tayo ti Apo. Katrumba nga pagyamanan tayo dayta iti Diyos, tatang, nanang. Wen, anak ko. Wen gayam. Nasa unimanang siya na. Amabalin pa'y kano amariper ti sigud a balay tayo. Kaya't yu kadi, apatarimaan tayo. Kat agsubli tayo matlang ijay. Anya, ay, diyak kayatan ti agsubli jay. Mabutang akon. Kan may sa, malagip ko laang tinapasamak no makitkitak ti balay tayo. Dandani na tay amin akaruba tayo ijay. Iso ano kayat ni manang siya na. Isudan ti agyan. No kayat da. Isudan ti mangipatarimaan. Kat pag naidandan. Talaga napabutngan kayo, gapo iti didigra na pasamak, nanang. Ang mala, no di yun kaya ti agnad iti sigod a balay tayo, okay laeng. Urayan tayo latan ti housing project nga ipaiti gobyerno. Tapno saan tayo matang agab-abang pay. Kastangag paiso, nanang, tatang. Sana bali, dandanin ti panagturpos mi ka ni Manong John. Guminawan tumot siguro ti panagbiag tayo. Mamatiak,
nga addan na pintas agasat nga agururay para kada tayo. Papa, umay kayo kanumanganan. Nakaluton ni mama. Apay, papa. Anda ka din nasakit kada kayo? Awan, iho. Ala, intay manghanan. Kalpasan na. Mapantayo man na nagmulay di kayo iti bantay. Masapol ngayon inot amay subliti sigod a kinangayat ti kabakiran dito'y lugar tayo. Tapno saanen ang maulit tinapasamak alayos kan landslide. Maragsakan hak. Gaputa talaga ang nagbalbaliw kayon, papa. Kat ikarik, tumulong ak iti kayat yu ang mapasamak. Ayabak da Jun, agagayam ko. Patsyak akayat damat lang di tumulong nga agmula iti kayo. Manong John, dadakkelan dagiti kayo nga imula tayo. Kalpasan ti 3 a bulan. Wanyaro dading ko. Nga magmula tayo lata. Nasken nga ado akayo ti maimula tayo. Tapno maliklikan ng tinapasamak adidigra dito'y lugar tayo idi. Umay kayon, John, Angel. At dawit na merienda. Ag merienda tayo, pay. Sakbay nga ituloy tayo manan ti agmula iti kayo. Tay impanada nga inluto ni mamam ti awit yo, Val? Angel, anya ka kadi? May amla ang tikabsat mo. Amam mo kung ti ugali na, sipod pay. Isang awan pagdanagam. Ala, umay kayon. Wen, Angel. Dayje at talaga ti merienda tayo. O sige nga Rod, intayon. Talaga akayat kung timangan itinaimas nga impanada. Auntie Shana, ada kayo matgayam dito bantay. Nagmula kayo matiti kayo? Ay, huwan, kaanakan. Kaya't kung matitumulong agmula iti kayo, tapno nabibiit nga umado ti kayo dito'y bantay. Nasayaat no kasta, auntie. Mayat ti ganwat ti aman ni Val ani Don Arman. Nagbalbaliwan na talaga. Wan, kaanakan. Ado ti makapanagnak iti dayta. Ay, inuray na pa'y ti didigra. Sakbay ang nagbalbaliw. Wen nga rod, auntie. Ngam no pa'y kasta. Nasayaat mat. Tanakaamirisan ni Don Arman. Naglablabas. Kat ita, mayat tiganwat na. Malay, mangantayon. Gaputamok anabannog kayo ang naggapu iti bantay. Wala nang. Angam naragsak kami. Gaputa nakatulong kami ang nagmula iti kayo. Kasta ngagpaiso nanang. Nasayad day ta kapanunutan niyo, anak ko. Wan, Angel. John, nakatulong kayo iti publiko. Gapu iti panagmulmulayo iti kayo di tabantay. Wala nanang. Sana bale. Tunggal awan klase mi. Mapan kami tumulong agmula iti kayo. Kasta ngagpaiso nanang. Tatang. Naragsak kami. Gaputawanan ti agpukpukan kadagiti kayo. Tapno aramiden da troso. No addaman, adda permiso iti gobyerno. Awanan ti illegal laging amapaspasamak. Gusto ka, bakit? Ala. Mangantayo nga roden. Tani, rabiing. Mangantayon. Tapno makainana tayo matayo. Ato yan ti kapem, Arman. Inyag kundi ti basi tabal ko na ito'y balay tayo. Amok namin na kay kayat mo ti agkap-kapi dito'y nang runa no kasto'y abigbigat. Agyamanak, Michelle. Husto ka. Kayat ko ti agkapi ditoy. Gaputa kayat ko abuy-buyain ti bantay. Ay, no may palagip kanyak tinapalabas. Paggugustok lata abuy-buyain ti adumanen na kay kayo di tabantay. Talaga adakkelan ti nagbaliwa, Arman. Adan pa nang isakit mo ita iti nakaparswaan. Arman, kumita kay ti bantay. Adan na puskol nga asok nga agap-gapo iti tuktok. Ha?
Sana mabalin ang mapuuran ti kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Trahedya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.